On Labor Day in the United States, we pause to appreciate the right to choose our job or our occupation. Amerika Taşqı İşlər Ministerliqinin bayanatçısı Morgan Ortagus xanım, Amerikanın Əngeçlər Bayramı günüdə məxsus bayanat elan qılıb, Xitay hökumətinin Uyğur rayonudakı Uyğur və başqa türk millətlərini məcburi qul əmgəkə çəlişini toxtatışqə çaqırdı. O bayanatıda Amerika puxralarının Əngeçlər Bayramını təbrikləş bilən bir vaqtda yana mundaq dedi. Heç kim özü xalımğan əhval astıda işləşkə məcburlanmasıq kerek. Xitay Kompartiyası Uyğur rayonudakı Uyghurlarni asos qilgan diniy va etnik to'pliqlarni tutqun qilib, ularni tarbiyalash bahonasida xizmat sharoiti intayin nachar joylarda majburiy emgak salmoqda. Biz Xitoy kompartiyasini majburiy emgakni darhol to'xtatishga chaqiramiz. Emgakchilar bayrami Amerika federal hukumati tomonidan bekitilgan davlatlik bayram bo'lib, har yili sentabrning 1-chi dushanba kuni o'tkaziladi. Bu bayram Amerikaning emgakchilar harakatini xotirlash va emgakchilarning Amerikaning taraqqiyoti va muvaffaqiyatlariga qo'shgan to'pisiga hurmat bildirish yuzasidan tabriklanadi.